Já, góða kvöldi, Davíð Ingólfsson heiti ég og takk fyrir frábæran fund. Ég hef hlustað, ég með mikill athygli og þetta bara mikið nýtt fyrir mér, ég hef ekki sett mig mikið inn í þessu mál fyrir miður. En mér sýnist allir vera nokkurn veginn alveg ósammála og hérna myndi vilja, af því að ég frekar svona einfaldur að mörgu leiti, fá svona einfaldan sannleika út úr þessu allavega í lokin, sko, fólk virðist ekki vera sammála til dæmis fyrir orðið þjóðareign. Mér finnst það persónulega vera mjög svona straightforward orð. Þess vegna hef ég tvær spurningar fyrir alla og þetta er tvær mjög einfaldar spurningar og ég myndi vilja byrja hérna á Kristni og svo Sigurð og þannig koll að kolli. Spurningarnar eru tvær. Í fyrsta lagi, hver á fiskinn í sjóinn í kringum Ísland? Og í öðru lagi, hver á að hirða arð af þeirri þeim? Takk. Hver á fiskinn í sjónum? Ég búin að segja það hérna. Þetta er þjóðin fyrir með fullveldisréttinni yfir fiskinn í sjónum. Hver á að hirða arðinn? Það er, eins og ég reyndi að tala hérna líka það er svo sem að nýtir auðlindina. Og þá komin í umræðunum atvinnuréttindin, en ég nefndi hérna á hana, 80% af teknum útgerðunar fer aftur til þjóðarinnar. Jafnvel meira, þannig að þetta kemur allt tilbaka, þannig að við njótum þess. Nú, hver á fiskinn í sjónum, þjóðin á fiskinn í sjónum, og hver á frá arðin, við njótum öll arðsins. Já, ég tek ekki alveg undir það. Við njótum ekki öll arðsins og gætum notið hans mun betur í formi atvinnu uppbyggingar og líka arðgreiðsla inn í ríkissjóð heldur en við gerum. Því að þetta snýst ekki, eins og ég segi, þetta snýst ekki bara arð í formi peninga, þetta snýst það að byggðarlögin í þessu landi fái að bjarga sér sjálf. Þetta snýst ekki að hirða arðin af auðlindinu og út, hluta honum svo eins og einhverju ölmusu út til byggðarlagana. Það bara ekki uppbyggileg atvinnupólitík að gera það þannig. En ef að byggðarlögin eiga möguleika á að komast í aflaheimildir og menn geta róið og fiskjað og hérna framfleytt sér sjálfir, þá komin sjálfsbjörg sem einhvers virði Þannig að þjóðin á fiskinn í sjónum, þjóðin á að njóta arðsins og hún gæti notið hans mun betur en hún gerir í dag. Þjóðin á réttin til að veiða fiskinn. Fiskimaðurinn á fiskinn þegar hann komin inn fyrir borðstokkinn. Getur engin annar átt fiskinn en hann. Og arðin á þjóðin. Og hún tekur hann í gegnum útlutuna kerfi réttsins. Þess vegna þarf að breyta kerfinu því að við höfum ekki réttláta skiptingu. Í dag á þannig, ef tökum til dæmis árið í fyrra, að tekjur af sjávarútvegi voru 250 milljarðar. Þegar búið var að greiða allan kostnað, laun, olíu, veiðarfæri, við fjármagnskostnað, Og það sem þarf til að viðhalda eignum, þá stóðu eftir 50 milljarðar. 50 milljarðar. Af þeim fekk þjóðin 2. Þetta ekki réttlát skipting. Það ekki eðlilegt að menn eigi 20% eftir að tekjunum þegar búið að taka frá fyrir öllum kostnaði. Þannig hefur það verið í mjög mörg á. Samkvæmt opinberu skýrslum hafa útgerðarmenn tekið út úr atvinnugreininni frá 35 til 45 milljarða króna síðustu 14 árin. Það eru mjög margir milljarða króna sem menn hafa haft til þess að spila með bara fyrir sig og engan annan. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og þakka fyrir fínan fund. Ég hef tvær örstutta spurningar, aðra handa Friðriki og hinna handa Sigurði. Ég spyr Friðrik. Úr því að það óheimilt útlendingum samkvæmt íslenskum lögum að eiga íslenska aflakvóta lengur enn í eitt ár, hefur hann þá ekki áhyggjur af þeirri staðreynd að erlendir kröfuhafar eiga Arionbanka, Arionbanki á HB Granda og HB Grandi segist eiga aflakvóta. Ég ekki að lýsa lögbroti? Spurningin handa Sigurði þessi, telur hann að umgengnin skarðsbók eða Valþjófsstaðahurðina eða þjóðgarðin á Þingvöllum væri betri ef enga aðilum væri afhendar eða seldar þessar þjóðareignir? Þorvaldur, þú sagðist vera
mögulega lýsa lögbroti. Ef ég man þessu lögur rétt, þá verða menn að selja innan ársins, þannig að það þeirra að selja. Ég þekki ekki nákvæmlega hvernig eignarhaldið en ég vona það að menn standi sína plikt eins og það Skarsbók og hérna á þingvelli, þá voru náttúrulega Skarsbók lengi vel í einhver eignarhalda og hún ennþá til. En máli sem ég var að, atrið sem ég hafði áhyggjur að var að ef til dæmis þingvellir væru, ef við fælum einhverjum umsjá þingvalla í 30 ár, þá ekki viss að hann mynd endilega, eða Skarsbók þá, þess vegna, þá ekki viss að hann myndi fara með þingvelli á, hann myndi ekki endilega vera að hugsa langtíma hagsmunni í sinni meðferð á þessum þjóðargersum. Það það sem ég hef áhyggjur af að því að hann bara, það raun og verið bara þessi 30 ár sem skipta hann máli. Já, góðan daginn, ég heiti Pétur. Ég ekki viss að, sko að uppbóðsleiðin hún skil nú öllu því að ef það á að fara að feiða fiski bara það sem er mestur og bestur meðinn, þá verður tölvöld mikið svæði útundan og vannýtt. Og til þess að nýta það, þá langar menn til að spyrja ykkur sko öll hvað í kringum allt landið eru sjávarjarðir. Og þessar sjávarjarðir það eiga ákveðin langt út, það eiga 115 faðma og meira það, það eiga sem staðar út á 10 metra meðal hérna flóð, meðal sjávar dýpt ykkur. Og þessir kallar þeir eru búin að stofna með sér félaga fyrir nokkrum árum og fórum með þetta fyrir búin að ræða þetta við þingmenn og ráðherra og þetta var búið að reyna að koma þessu fyrir dóm hérna til þess að fá rétt sinn aftur, útræðisrétti. Það gekk nú ekki og þetta fór fyrir mannréttindi dómstól Evrópu í Brussel. Og þar var úrskurðað að sjávarjarðir ættu lögvarinn eignarrétt í og hluta í óskiptanlegri auðlind. En íslenskir ráðamenn hafa aldrei viljað hlusta á þetta. En þetta eru einmitt mjög langt til að vita hver afstæða eitthvað til þess að við fáum ekki að nýta það sem við eigum. Og það hefur ekki verið tekið eignarnámi og það hefur eitthvað bætur eru borgaðið fyrir. Varandi sjávarjarðirnar? Þá þessi grásleppudómur sem féll í manni rétt 2. desember 2008. Þar var viðkennt þekki að sjávarjarðar eigandi ætlaði að nýta sér útræðisréttinn, þá það að sækja veiðileyfi eins og hver annar. Þannig félli útræðisrétturinn undir fiskveiðistjórnarkerfi sem slíkt. Og ef ég manni rétt, þá kom líka fram í þeim rökstuðningi í mannréttindadómstólnum að hann gerði enga athugasemd við fiskveiðistjórnarkerfi eins og það var. En það eins og síð, þar var þessi réttur virtur og viðkendur. Sjávarjarðirnar og grásleppudómurinn og þessi dómur í Brussel. Ég get ekki sagt þetta annað en það að í mínum huga ég hef mjög ríkan skilning á málflutningi eigenda sjávarjarða. Ég nú barnabarn útvegsbónda og ég lít svolítið á þetta sömu augum og ég lít strandveðarnar þar að segja að mér finnst þetta að vera ákveðin frumbyggja réttur. Að geta róið til fiskjar og að því að þessi eignamörk sem þannig bregðir í mangi, hvað þetta, munið það? Hvað var þetta langt frá Stórströmsfjöru? Já, þetta er ekki það mikil landhelgi eða fiskihelgi að ég myndi, ef ég fengi að ráða, myndi vilja reyna að gera eitthvað samning við eigin sjávarjarða um það. Hvernig fá að nýtja þetta, alveg eins og ég fylgjandi frjálsum strandveiðum á eiginlega sömu rökum. Já, varðandi sjávarjarðirna þá aðhylli sínum þá stefnu að sem byggir á því að sjávarörindin sé þjóðareign. Eitthvað er ekki þjóðareign nema þjóðin hafi aðgang að því. Þannig að ég tel að það verði að vera almennur aðgangur að veiðum. Almennu sem getur verið takmarkaður og tímabundin og settur háður kvöðum útbúnað en hann þarf að vera til staða
Og ég teldi að réttindi eigenda sjávarjarða ætti að falla undir þennan almenna rétt. Þetta hefur verið sett fram sem réttindi til að fara á sjó með handfæri ákveðin dagafjölda ári. Og ég held að það ætti að vera. Ef að það yrði ekki, ef að almennu réttu þjóðarinn til að nýta auðlindina væri ekki hafður með þessu mætti, þá myndi ég aðhyllast það að eigendur sjávarjarða gætu á þennan rétt. Eitthvað með þessum rúti. Enda væri hann mjög svipað því þeim rétti sem er höfðu áður. Árni Björn Guðjónsson heiti ég. Ég alveg viss það að útgerðmenn vilja sættast á hæfilegt veiðigjald. Og hérna, ég hef alltaf haldið því fram, og það líka, Davíð Oddsson, hann heldur við líka fram, að það sé óréttlátt uppbóðskerfi sé óréttlátt í sjóarútvegi eða aflaheimildum vegna þess að ég til mér sem vunni í verktakabransa yfir 30 ár og þá sem veikastur, hann dettur bara út og fær ekki neitt. Og það uppbóðskerfi við valda óréttlæti. Og svo, ég vil spila afstöðu ykkar til uppbóðskerfi sem ég held að það sé miklu eðlera að semja ákveðið fast gjald sem heitir aflagjald, ekki veiðilega gjald, því að þá vitið ekkert hvað þið veiðið mikið, heldur bara fast prósent af kíló. Og svo langum við að spyrja okkur, akkurri er virkilega, er það móti því að landsbyrðina fái sínu veiðiréttindi aftur og hafi sín kvóta á sínu stað? Ef ég man rétt, þá eru 90% allar aflaheimilda staðsettar á landsbyrðinni. Uppboðskerfið, allan, það sem sagt, aflaheimildina verður bónar upp, það er spurningin. Þetta hefur verið reynt til að mynda á Nýja-Sjálandi og í Íslandi, veit ég. Og það ágætið skýsla, ég veit ekki hvort þið hafi skoðað, að skýsla sem að framkvæmdastjórnin setti saman svona rights-based management á fiskveiðiréttindum og fylgdi með grænbókinni hérna upphaflega. Og það er mjög fín vinna sem var unnin af breskri ráðgjafastofu sem fór alveg yfir þetta. Og þeir tóku til að mynda hérna dæmi í Íslandi þar sem að þeir kerfið var þannig fram til 2005 að 10% var sett á uppboð í svona almenn uppboðskerfi eins og við þekkjum. Það var síðan lagt af og helstu ástæðan sem að menn nefndu þar var að sjómennirnir sjálfir, þeir voru óánægðir með kerfið því þeir voru látnir bítast og keppa innbyrðis þennan afla. Fjárfestingi dróft saman. Nú þeir sem áttu annarkvæmt fjármagn inn á bankareiningum eða höfðu aðgang að einhverju bankum, þeir eru hreinlega bara yfirbuðu smærri og þetta leiddi til ákveðna söfnunar á þessum 10%. Það fór á fáar hendur og sömuleiðis leiddi þetta líka ekki til góðrar umgengni auðlindina. Þannig að menn hafa sem sagt eftir ég sem best veit og ég mæla með því, ég skal senda henni hérna Kristínu við þessa skýslu. Menn mæla almennt ekki með uppbóðskerfi til þess að dreifa aflaheimildum út. Þau telja það bara ekki henda. Árni Björn var með spurningum um uppbóðskerfi, ég segi já, það er skynsamlegasta leiðin til þess að fá fram það sem er treystast til að borga fyrir það að veiða fiskinn. Við höfum það uppbóðskerfi í dag, það sem einn útgerðarmaður leigir öðrum. Það er vissi ekki uppbóð, það er svona, en það er markaðs útfærsla af fyrirkomulegi sem þeir eru mjög hrifnir að, bæði Örn og Friðrik, og ég held að við höfum bara útvíkað það. Kannski aðeins að tala hérna saman til uppbóðskerfi sem Árni Björn talaði að þetta það má segja til dæmis að það sé smávægileg vísir að þessu í saman til skötsel og síld. Og þar, og ég held að allir menn sjá það líka ef að vera uppbóðsmarkaður, það þarf að búta hann niður og setja hann í ákveðna kassa. Vegna þess að eins og kom hérna fram að menn hafa misjaflega greiðan aðgang að fjármagni og þess vegna það passa það að sá smái verði ekki undir í svona lögu. En ég held samt sem áður að það sé hægt að útfæra þetta og ég hef séð lesi grein eftir að Jón Steinsson einhvern tímann sem að vera að lýsa uppbóðsmarkaður kjötmarkaði í Bandaríkjunum og mér sýndist svoleiðis útfærsla að vera ansi svona athyglisverð en ég held að svona lagað þurfi þá að vera í litlu mæli til að vera með og annað slíkt ef að færi virta. Nú varðandi kvótann á landsbyrðinni að þá vil nú vekja athygli á því að í Bolungarvík hafði aldrei verið jafn mikill kvóti eins og í dag. Og
Það hefur verið borgað fyrir hann, já. Hann var ekki gefis. Það er alveg rétt.